Aduh. Kalau udah nyampe sini nyampe baru. Bisa, bisa, bisa. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa zid wa adib wa naim wa tafadhal wa barik bijalalika wa kamalika ala jaini ibadika wa asrafi ibadik as'adi arabi wal ajam wa imami taibata wal haram wa tarjumani bilisanil khidam wa manba'il ilmi wal hilmi wal hikmati wal hikam abil qasim sayyidina wa habibina wa syafi'ina. Nggak kelihatan. Wa qurrati a'yunina wa Masuk dalam. Muhammad sallallahu alaihi wasallam zid tarafai ya Rabbi karaman wa ta'zima wa mahabatan wa rif'atan wa birra wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Ya. Awas rubuh. Assalamualaikum. Iya ini. Bang, ada kabar apa, Bang? Kabar saya baik, Bang. Abang dari mana mau ke mana, Bang? Rumahnya repot banget ya, burung-burung segala sampai main gitu. Kalau abang tanya saya dari mana, Bang, udah pasti dari rumah. Tujuannya dia mau kemari, Bang. Emang abang belum dikasih tahu? Lah, Bang, saya nanya, Bang, emang sebab lantaran saya belum tahu, Bang. Karena saya belum kasih tahu. Kalau saya belum kasih tahu, abang juga tahu. Namanya abang belum tahu. Sekarang saya kasih tahu biar abang-abang semua di sini jadi pada tahu. Kasih tahu, Bang. Bang, pepaya matang beli borongan, beli di kota buat gegawan. Saya datang nih, Bang, beserta rombongan, pengen minta Bapak Sarmadi punya anak perawan. Jadi abang sama rombongan datang kemari rame-rame sebab lantaran anak perawannya Bapak Sarmadi, Bang. Lah iya, masalah lantaran nenek-nenek gua kemari. Abang hal siapa, Bang? Bang abang. Waduh, masuk ke saya, Bang. Saya udah punya bini, Bang. Nggak mungkin itu. Ya, Bang, di dunia, Bang, kagak ada yang kagak mungkin kalau soal perkara nikah, Bang. Mungkin-mungkin aja ya, Bang. Bener, Bang. Bang, beli tepung terigu bikin kayak cincin buat dibagi-bagi. Lah kadang kita orang kampung suka belagu, udah miskin pakai mau kawin lagi. Iya. Udah, Bang, kagak usah ngomongin masalah kawin, Bang. Kalau bini saya dengar ini, Bang, urusan bisa runyam ini. Kamu namanya takut banget sama bini, Bang. Abang sih model jawara. Nih, saya kasih tahu aja sama abang, Bang, jalan kaki ke Taman Mini dari rumah makan kue donat. Nah, kita orang laki takut sama bini, lah percuma kita di sini. Lu disunat belum tuh? Lah, oh iya. Ya, abang kalau ngomong hati-hati, Bang, banyak orang ini, Bang. Nih. Nah, sebab lantaran abang ngomong kayak begini terpaksa rahasia yang selama ini saya simpen saya bongkar ini, Bang. Lah, rahasia apa, Bang? Bang Ciki ini jauh dari Cilebut pakai kain pergi ke Kuitang. Kalau bini saya tahu nih bang bakalan ribut, mas kawin aja boleh ngutang. Waduh. Mas kawin boleh ngutang. Iya bang. Sampai sini hari. Masih ada 7 bulan lagi bang. Jadi kalau bukan buat aku, buat siapa bang? Ini bang buat juragan muda saya, boy jangan dialingin. Ini bang, namanya Bang Rizky bang. Oh, bang Rizky. Iya. Lah, Bang Rizky tadi kali kan kota gua kalau. Bang Rizky ganteng banget itu. Terang ganteng bang, nasi belum mateng namanya Aron. Dibuat pinduk perut bisa sakit. Terus? Bang Rizky ganteng kayak bilang sinetron, sama Aliando beda-beda dikit. Jangan nyama-nyamain dia sama Aliando, lihat gua dong. Lah, Bang ambil gelas beli sekuteng, dingin-dingin terasa nikmat. Abang Rizky emang ganteng, nih mamangnya aja kayak Raffi Ahmad. Ini bang, ini Aliando, ini Raffi Ahmad sih bang, Aliando. Ngomong-ngomong bagaimana nih bang nih? Ada anak perawan apa Bapak Sarmadi apa dia di dalam udah siap bang? Lantung dia bang. Ganteng kita gimana maksud abang? Bang naik kereta dari Buaran hari Minggu nunggunya rame. Lah orang kata naik Sartika agak sabaran nungguin malam pertama. Apa lagi nih Bang Rizky? Kalau kayak begitu mah bang udah pantas banget orang Arab pulang ke Arab pakai celana diganti kain. Terus? Kalau emang benar di sana siap, apa lagi di sini juga udah siap. Bagaimana kalau langsung kita nikahin? Udah main nikahin aja takutnya bunyi. Iya. Bang, kalau abang tahu beli semangka di pasar Mampang beli 10 berat bawahnya bang. Nah, perkara nikah mah itu soal gampang. Apa abang udah tahu syarat-syaratnya? Ini ada syaratnya bang. Yang jelas ada syaratnya bang. Bang, saya kasih tahu aja sama abang, Neng Sartika bang, anak kesayangannya Babe Sarmadi bang. Dari kecil digedein, dididik di sekolahin, masa orang pintar main kasih-kasih aja, ntar kita tetangga saya lagi di Solo. Emang tetangga abang kenapa bang? Punya anak cakep, motor, foto, pintar ngajinya. Nah, terus? Lah orang pintar main kasih-kasih aja. Lah akhirnya orang tuanya nyesel. Lah kok bisa nyesel bang? Bagaimana kagak nyesel bang, jalan buntu menuju taman, dulu bisa lewat, sekarang di tembok. Lah punya mantu kagak taunya preman, diselawat orang bakal mabuk. Makanya buat hati. Itu mah namanya mantu kurang ajar bang. Kalau Bang Rizky, jaminannya saya bang. Lagi juga bang kunci gembok, kunci bergantung. Kalau didiemin lame-lame berkarat. Emang di mana-mana bang yang namanya orang mabuk kagak dia beruntung. Rugi di dunia. Nggak usah lewat dong, nggak usah lewat. Mana? Saya dengar ngomong-ngomong tadi ada yang nanya, bang. Iya bang. Bang Ciganjur rumahnya Gus Dur, tempat jin buang anak. Telanjur bang, saya kagak bakalan mundur. Coba abang sebutin apa mau syarat biar kita sama-sama. Oh jadi abang pengen tahu syaratnya bang? Saya pengen tahu syaratnya modelnya kayak mana. Bang, gue yang ngasih tahu, Bang. Boleh ngasih tahu? Nggak usah lewat ini. Eh, Bang. Ini congol gue ini. Bang, burung hantu di gelap gulita terbang melayang mencari makan. Juragan gua cari mantu kagak pandang harta, asal rajin sembayang, punya banyak kontrakan. Dia juga. Bang, ini ngomong-ngomong kalau urusan sholat, urusan sembahyangnya sih bisa terjamin. Tapi kalau urusan banyak kontrak kan ada saya aja kontrak bang. Ya ada, 3 ubin. Iya, jadi ringkel. Ya undur-undur. Salah semua bang. Lu udah bener aja nih. Tadi siapa yang bisikin gua? Lu ya? Iya. Salah itu bang. Samping. Eh bang yang bener bang, dari rumah menuju taman, rumah terkunci kagak bisa keluar. Syarat pertama, mesti seiman, harga mati kagak bisa tawar-tawar. Kalau lempengan ini syaratnya saya setuju bang. Lah bang, emang mesti begitu bang, kita kan orang muslim bang gitu. Apalagi kita orang Betawi, yang namanya orang Betawi itu agama nomor satu bang. Wah dulu dari Palembang dukung muda, boleh orang kasih. Beda suku masih bisa kita timbang-timbang. Tapi kalau kamu beda, nggak ada bang toleransi. Kita nih bang, bola satu beramai-ramai. Alhamdulillah. Kalau begitu abang Sermongan sudah tentu saya terima. Terima bang. Abang pada ke sekolah ya? Eh bang, yang namanya ada syarat pertama pasti ada syarat kedua ketiga bang. Dan iya, nih bang, Bang, saya kasih tahu aja sama abang di belakang Bapak Sarpadi titip pesan sama saya, Bang. Dia bilang begini, Bang. Pesan pagi mana bang? Bang, pakai sepatu pergi jalan-jalan sama keluarga ke Taman Mini. Bapak Sarmadi nyari mantu yang bisa main pulangan. Biar dia bisa ngejaga, Bang. Boleh lu punya bini. Maksudnya bagaimana? Saya kurang ngerti tuh. Pagi kagak ngerti juga. Buset, maksudnya begini, Bang, kalau nanti anak juragan saya udah nikah sama Bang Rizky, Bang, otomatis dia pergi bulan madu, Bang, pergi jalan-jalan. Kalau di tengah jalan anak perawannya juragan saya digangguin lelaki, yang mesti belain Bang Rizky, Bang. Masih kita-kita orang, keenakan dia yang kawin, kita yang berantem mulu. Kalau kayak begitu mah abang jangan takut, abang jangan khawatir. Abang orang Betawi, saya juga orang Betawi, Bang. Yang namanya orang Betawi selangkah dua langkah sudah pasti punya bini. Kenyataannya sana di Betawi badan basah harus dicangkul. Belum sempurna aku orang Betawi, aku bisa merangkul. Nih, gua demen nih Betawi model kayak begini. Tapi Betawi dulu, Bang. Betawi sekarang belum semuanya pada bisa main pukulan. Sekarang begini aja deh, Bang, dari Sentul ke Tanah Abang beli bahan saten dipecah lurus. Gampang betul itu kata abang. Coba, Bang, pengantin. Gua setuju. Woi, lu yang bener aja. Masa pengantin udah rapi-rapi lu sih buka Yang jurus? mau kawin kan Bang Rizky buat lu, Bang. Ya, tapi dia udah rapi. Lah, Bang, yang namanya ngasih ya pasti rapi. Nah, ini bro. Lu mau nanya masih aja kalau bang pengantin buka jurus? Lah, emang apa risikonya? Eh, Bang, ke Pejaten jalannya lurus, pulang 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 makan nasi rames. Kalau pengantin tapi buka jurus, eh takut malam pertama ntar dia lemes. Emang malam pertama ngapain sih? Nah, saya bilangin sama abang, Ngapain? Bang, kalau siang ada matahari, tiba malam bulan pun muncul. Eh, Bang, lihat Abang Rizky wajahnya berseri-seri. Karena besok malam dia mau macul. Jadi siapa deh yang mewakilin? Yang mewakilin abangnya nih, Bang. Oh, abangnya? Ini tadi belum MS, Bang. Ayo makan di tong ngomongnya, Bang. Nah, ini jawara abang. Lah, gua tuh tukang baju kuburan. Bang, ada kalian jalan jadi macet, kalau jalan malam kejebak lumpur. Abang punya jagoan mukanya pucat kayak ayam lagi berak kapur. Ngapain aku? Bang, ada mah pusing kalau usah lama-lama bertaruh, Bang. Iya, Bang, pesanan apa sih kita mana? Hebat juga. Tapi Bang, Hebat. Bang, makan telur soto obat baru setengah matang dimakannya keras. Bang Rizky aja dong hebat kok belajar. Datang mau beras, Bang. Beras apa? Oh Ya, gitu. lu mah kalau mau beras kemarin di Monas pada gigi. Buset, udah kumpul antri sembako. Iya. Ngomong-ngomong tadi jawara saya udah nunjukin ke polis-annya, Bang. Sekarang saya pengen lihat jawara abang ngomong pada tulang pinggang semua, jangan-jangan kayak ketek kaki dayak ini. Saya pengen lihat isinya bagaimana nih, kayak teh atau kopi. Jadi abang mau tahu mainan Jawa-Jawa saya, Saya Bang? pengen lihat polis-annya bagaimana. Nih, Bang, nih. Belakang, Bang. Udah bawain kembang, Bang. Bukan maksudnya mainan. Oh, mainan. Iya. Kita Eh, Bang, tukang minta-minta bawa kaleng kalau salah jalan ketemu sumur. Saya minta abang-abang pada mulai, kan bisa sumur umur. Mabuk ya? Lo ngomong-ngomong kalau memukul. Bagaimana tuh, Bang? Mana nih, Bang, nih? Jawara abang yang mesti diluruh itu loh. Japrak. Abang lantaran banyak orang banyak tamu dan dia takutnya jadi berani, Bang. Lah sekiranya abang ada kumpulan, Bang, ada kebiasaan. Nih, Bang, begitu nih. Nih, saya kasih tahu sama abang yang sekolahnya paling pinter. Soal 10 salah satu doang. Yang 9 dia agak isi. Bang, lu tahu dalamnya rawe? Gua tahu. Lu kudu tahu kalau semana. Gua mancing. Kalau lu kalau mau tahu yang namanya jawara. Lihat dulu gua jawara. Lihat, Udah jangan main banyak, ntar janda sini demen sama gua. Ada dong, ada. Ayo, Bang. Iya, udah nggak laku. Orang gede-gede semua ini, jangan kayak jam orang pakai payung. Lah jangan lihat kecilnya, Bang. Ini. Siapa nih yang berani? Gua ini. Ya udah, Bang. Waduh, gede bener. Gede Bang, lawannya Lah ini. lu takut. Belum kan, Bang. Takut, Bang, ini gede banget. Takut. Kasih tahu lu tiga dulu, kesempatan yang melayang. Kenapa? Dan lanjut ke jalan mundur. Ya Allah. Wih, waduh, mantap. Jadi lu Tong yang lawan gua. Gua catat belagu gua Tong. Eh Tong, asal gua bilangin aja lu Tong, asal tahu. Kenapa emang? Eh Tong. Banyak ngomong. Aki-aki juga sepatu. Gendong aja, gendong. Gua. Gua habisin. Udah, Tong, udah, bangun. Anak gua lu ngomong kalau itu anak gua. Ah, lu bilang di muka gua lu, Bang. Bilangin. Kamu bilang. Bisa kecil di pasar minggu, kalau kita mau kamu, udah kecil banyak laku. Baiklah. Jadi mana lagi jawara lu? Lah, jadi emang mau tahu jadi saya lagi. Ya iya. Eh bang, beli ketan bikin reginang-reginang dijemur di atas pagar. Lah abang jadi seneng bang, nih jawara saya masih seger. Keluarin. Eh, yang ini baru. Apaan sih, Bang? Lah emang gua main juga. Lah main. Lah tadi katanya sebelum berangkat katanya Riz lu bantuin mantun doang. Siap ya. Ini kurang pengadilan kamu udah. Oh jadi lu urusannya double? Iya. Jadi kalau gitu. Iya, udah tampil dulu. Eh bang, lu belum tahu siapa gue? Lah emang apa? Eh bang, kepiting menjepit kerang, kerang dijepit di lubang batu. Eh bang, pasang kuping abang terang-terang nih, gua nomor jawara nomor 1. Buset, jawara nomor 1. Nomor hiji. Iya. Bang, abang bilang kerang di dalam batu, eh dimasak dimakan si bontot. Lah, terus? Abang bilang abang jawara nomor 1. Terus? Sampai di sini bijil gua gede copot. Barangan biji gua copot. Kalau begitu kagak pakai baju ngomong. Entar dulu lah, Bang. Mau kemana sih buru-buru banget? Gua keras. Gua beri lagi. Buset, nih, Bang. Gua beri. Tuh, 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 tuh. Puas. Gua bilangin abang gua. Gua bilangin abang gua. Bang. Nih, Bang. Eh bang, saya mau ngomong nih bang. Bang, makan ketoprak di pasar Meser, nyampe rumah main tanjidor, baru segebrek abang udah keteter, ya biar abang mundur. Waduh. Eh Bang, Tanjidor musik Jakarta, mengalun merdu terdengar enak. Biar gua kondor bini gua cinta, setahun 2 kali beranak. Kayak kucing. Hanya bini gua. Nih Bang, gua nih liatin gua nih Bang, dicomot tuh barang gua nih Bang. Oh begitu. Buset. Nah abang gua nih. Bang dulu bambu sekarang perawan, perawan pasti di penjaringan. Gua boleh kalah tapi abang gua belum nih, karena di bawah atau yang belum ada tandingan. Waduh, jadi abang lu belum ada tandingan. Belum ada tandingan. Eh bang beli klape gading, tolong pilihin yang baru dipetik. Terus? Sekarang abang saya tanding ter saya masukin dalam plastik. Kalau kayak cacing. Plastik. Lu kagak lihat buku kayak Aliando? Lihat ini. Eh bang, Balas. Gua aja. Eh bang gampang keromong kayu ukiran duit seperak tolong abang tukarin. Lu kalau ngomong kudu punya pikiran, bergerak sedikit tertamparin. Gua tamparin lo. gua mau ditamparin sama Lah dia. iya tamparin. Masa Emang diciumin? Lu kagak tahu siapa gua? Siapa emang lu? Lu tanya dari Pik sampai Pondok Kopi siapa yang kagak kenal gua? Siapa lu? Buset, Aris tukang toprak. Muka lu kayak toge. Eh bang, gua kagak mau banyak monyong-monyong bang. Eh ngomong-ngomong. Gua kagak bisa ngomong-ngomong-ngomong. Bisa. Gua kagak mau banyak ngomong-ngomong bang. Dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mate turun ke hati bang. Ini hari gua tuan rumah kagak mau banyak tingke. Kita buktiin siapa yang bakal buktiin. Rawa-rawa di lubang landak pohon karet gua orak-orak bang. Nih kalau gua udah berindak lu. Buset dah. SMS dulu bang, ke mana kalau mukul? Udah dipencet. Di belakang gua bang, di belakang. Apanya dipencet? Jawara gua jadi keder ini. Ada pesan-pesan terakhir buat diri lo. Iya, pesan terakhir buat diri lo. Burung apa? Iya. Kebanyakan ngomong lo ah. Bini gua banyak bang. Gua megang golok, gua potong. Enak banget ngadem di situ. Adem banget bang sini bang. Sampai pules gua. Buset dah. Begini banget nyari duit ya. Nih gua gue ya. Gimana nih bang? Yang mau jawara gua udah jual orang semua ini. Apa sih yang orang bilang udah boleh masuk ini bang? Baiklah bang, saya akuin jawara-jawara abang emang pantas hebat-hebat bang. Buat jadi calon mantunya Bapak Sarmadi bang, pantas emang bang. Tapi ada budaya yang kita rasain seperti ini bang. Bang, banyak mencari makan, melatih di bawah pagi. Ada juga yang perlu kita pertahankan. Kalau bukan kita-kita orang, siapa lagi? Kudu kita gawe biar pakai dimakan kucing. Kita harus idolakan budaya kita sendiri, jangan bangga sama budaya asing. Bener itu bang, tapi abang jangan masuk dulu nih. Ini masih ada lagi bang. Masih ada atu lagi bang. Bang, ada lalat di soto babat, soto ditukar sama buah nangke. Silat saya akui abang-abang pada hebat, tapi saya pengen denger abang bacain lagu Siti. Jadi abang saya suruh baca lagu sini bang. Pengen bacain lagu Siti bang. Petani dari dulu ini juga disampaikan. Tahun-tahun anak Betawi belajar ngaji ini lagu sini ini abang tolong dengerin. Ayo saya dengerin bang. Assalamualaikum ya ahlal bait as-sa'id. جئنا في هذا العرس المبارك الحليم. يا ليل يا ليل يا ليل. Bukan main bang, cakep banget suaranya. Mungkin boleh kerupuk. Saya rasa cukup-cukup dah bang soal silat, abang jago soal ngaji, abang bisa. Saya cuma bisa bilang bang, mangga bukan sembarang mangga, buahnya satu, tolong petikin. Saya bangga sama juragan bukan sembarang bangga. Emang mantai bang Resi yang dari depan ini. Udah diterima bang, udah boleh masuk bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.